Meic kaguayna ta Voices Unveiled with Guikhan Season 1 Episode 21 khou ruilou da re. Asai hei aniu tuang guest khang swna aniu ra khou how du thay duna bammei khatni nthuk diang aniu tuang education ruang khou kalaimei guang khang twna lungning gutna tana bammei meic kaguayna khang Chairman, Christian Heritage Institute tuang Chairman Sir Kaningai Riammei ta meic kaguayna khang phungc guanglou e. Kumna Sir ni welcome. Tuang humble swmei tuang journey bam khwan sini Sir na ni nuhlouna interact sw nuh khang ni guangloumei khang ta kanganv mak nga thuanc ku the. Kumna atuang introduction ta ruina ho khat sini biu khe ni kum zaeng rui Sir tuang deep swmei tuang introduction ni background sa kumna sa intro lou kham po. Okay. Mpeyna thuanc ku e, Guikhan ruina sai hei kummei tuang damclou khang kau tawloumei khang ta hei ni mpeyna neihla e. Kumna kamei sa kanmei ta ni biumei di the kum sina. Ai hei aram Ziurammei, nam swna thu aram Ziurammei e. Kumlana Tamenglong khou ruina dai thau tuang e. Kumna atuang education background swna thu gaymei atuang class 10 nganv swna Tamenglong United Builder Schools khou ruina kulou the. Hei tuang mathangc khou Delhi hang 11, 12 graduation ta kai e. Kumna hei tei atuang subject swna ai ruina computer science engineering luailou lana taanv taanc khat twlouna MNCs khou ni talou khat tw lana hei khou hei school lan dat khang 2013, beginning of 2013 khou han guang dat lana school lan thau khang twna karamna 2015 kum hei CHI, Christian Heritage Institute hei laalou tuang e. Kumna sei kum tingkum ruh tang the. Sir na ta institute khat tuang chairman swna bam he ni. Kumna how is sir growing up as a child ni nang tuang academic biak twn puni kum bo? Right. Academic, Ravguangc rui nzianlouna academic khou hei nrit hakna swna thu swzan mak ge. Kumlana class mathangc mathangc kumei hei duan hei kumna kantiam kantiam tiamna ku e. Kumlana class 12 luai lana entrance exams thamei guayna ni tha palou e. Kumlana ai sei engineering luailoumei tei Delhi College of Engineering Common Entrance Test ni tha palouna ni computer science khou hei hipu ganv ta 2002 khou computer science hei aniu khou swna lamei thu rau e. Heikumna maybe aniu tuang zat khou swna reymaimei swna computer science hei laalou e. Kumna hei ganv khou ta all the entrance exams thamei khou swna thu tha palou e, Ravguangc zauzian NDA ni clear swlou e ai hei tuang ganv ta ni. Tiki right after Kargil, Kargil luai rap tu timei thu apui apu rui tu de kho. Sibai tuang zat thangc hei tat duh mak khe twna ai Navy khang tha palou tuang e ni. Kumlana hei tei kaniw tuang pressure tu de kho, kumlana engineering hei sw di kho twmei ta decide swlouna ta kai the. Kumna Ravguangc rui nzianloumei khou swna tiam tiam ma class hei swna thu kan ni cho tiki hard working sw makmei twmei thu asakna thu ai karam ranvmei thu gay ranv ni tuang e twmei na thu akhou asak thu nai e ni. Kumna nai hei tei atuang brought up tu de kho. Tau sir rui sa kanlou kan he ni, tau engineering hei mansei tat rau hak ganv mei tatlou he ni. Kummei tu tau ho, tau ho tat na ni bam gay he kummei tiki nang tuang experience, nang tuang previous job khou software engineer khat swna tat gutlou tat ni tina highlights lou khat tu po. Na gay e ta kanmei ganv khou ta ni engineering hei tatna bam gay de tiki hei ganv zaeng ta computer science hei dot-com tuang bubble ganv ta di khou ni. Luai kai zai nina bammei ganv khou mei zaeng khou tana karemei computer science hei in the twna bammei ganv khou talou e tu pla re ni. Kumlana college luai lana mata khat hei corporate MNCs khou taanv talou e. Hei khou tei core software development kummei hei ni experience lou e. More than heipu tuang experience ta suang thu akhang hei mpeyna laatowmei hei corporate tuang functioning kummei hei, how the corporate works ni, work culture kummei hei kummei hei mpeyna gaymei experience laatowmei asaekc nai e. Tingkum, right after college, tingkum chuihna kanei zaeng khwan the. Ai placed swna taanv taanv thaumei ni. Kumna tingkum chanei ta sat daw hei corporate exposure nailoumei kummei hei. Kumna mpeyna heipu ta enriching swmei tuang experience asaekc hei. Kumna nuhmei kam swna thu ntaw school lan da bammei khou hei work culture kummei khou hei ni ta incorporate sw na ni practice sw e ni. Kumna hei tei, hei ta khat the. Kumna ntaw hei heipu tuang experiences guayna khou ruina thau lana technology kummei, kum ge ta tei corporate experience guay tei, students nunc guayna khang ni nuhmei kam exposure tii khang twna ntaw tuang school khou ni karapmei ni sa nai. Mpeyna thun ku e, kumna baihmei thiak khou ni, kum guangmei ruina meic guayna khang ni, alau nunc kaguayna tuang interest baihbaihmei tei ni kumna, gan ta bu ni pung e twmei ni lwm e. Taw hei sa kan kumna sir 22 years ta kummei ganv khou ta ho aniu taanv phangmei gay si he ni. Kumna phanglouna tingkum gay sina kumna talouna, achievement dai sina bammei ganv khou. Taw institute la nim ni ga hakmei de ki ho, 2013 tang ta ho unemployed sw dap hina ni kaling sa kai the ni financial background sa kai ta. Kumna feel sw bo, kumlana hei tuang line khou ta ruina institute hei kalan pani he twm ta ni bui tuang interest khou ruina nang hei kahaw tuang so twm ta ni tina kha salou po institute. Right. Ai hei always mentor swmei tuang, by nature ni mentor swmei tuang thiak ta de khou akhat, calling hei hei kummei khat thu nai e. Corporate ganv khou ta ni nuhmei kam hei, new engineers team khou guangmei nunc guayna ta mentorship ni sw e. Hei ta enjoy ni sw e. Kumlana, 2013 khou ta ai ngana ni reyliangmei swna ana ni nai puni the. Hei kumlana akaipui hei ni, Delhi University khou taanv talou khwan e. Ganv nei nei hei taanv hei ganv tap twna pat lana khou hei taanv taanv tuang he. Khou ta challenges mpeyna nai puni heimei thay e. Tiki calculation swmei hei, bai thang metro cities khou aniu ramh khat sw thau ni tu e tho ho. Investment hei dai nganv sw ni tuang. Tiki thu Tamenglong kummei khou sw thau nimei hei swna thu compare to baihmei meic rammei bam hei swna thu, investment hei ravmei puni twmei thu chaklou the. Kumlana hei khou hei now or never twmei aniu tuang seniors nunc pang ta de khou aniu khou thay heimei nunc pang hei, kaganv gaymei ganv taanv taanv tat lana han guang datmei ganv khou they start from kahow dat ramei tuang beginning tuang step khou kahow datmei kummei. So tingkum gayna kaganv gayna bammei ganv khou kahow rap kan di khou investment swna ho, let's leave everything to God twmei tuang khou ta di khou. Heipu tuang lwmmei khou ta pat dat tuang the, kumna challenges mpeyna ni ariu the. Kumna hei ta swna thu zaeng zaeng ani ni ai nai tuang in the course of discussion ta di khou kumna unfold sw dat la khou ni. Mpeyna thun ku the kumna, tingkum hei ni 9 years complete sw hei ni almost 10 years kung kam ni the. Hei guangmei lungc khou, financial constraint swmei ganv ni guang hei ni uza pang staff pang khang ho, tichui ma the ni nuh khe khatni taw taw swna infrastructure hei ni kumna tat kaina bam hina ni hei lungc khou bui thiak khou rui manage sw tuang twm ta ni tina share lou po. Right. Thun ku e. Kumna financial challenges hei mpeyna ariu chang the. Kumna, school akhat lanmei kummei hei investment kum mak ge tu tha, fund intensive swmei tuang startup akhat the twna ni sa twna suai mak khe ni. Kummei khou hei puipu tuang backup ni nai e, backing ni nai e, kumla twna atang khaloumei, ravpui ravpu tu di khou, no matter what, tizak lak ge twna dinglou bammei, kaikhunhmei khou meic ganv sak nai e. Kumna kaniw zanc swna thu asei kumna share sw lak khe, kaniw thay puni. Kumna kaniw paan ruina ni kumna run sw e. Plus, pam gaymei asak hei college khou kuloumei ganv khou aniw pammei tazuakmei de ni. Kaniw hei school khang investment swloumei hei mpeyna out of the blue, ning mak dak dang aniw khang ryanramei ganv nai he twmei ganv khou hei kaniw hei nzau mak nga tu di khou. Kumna aniu pammei gaymei asak naimei hei ni mpeyna, kage naimei ganv khou, nkhaloumei ni mpeyna riulou e. Kumna heina ramh mak lana, heipu nganv taw 10 years kaimei lungc khou hei, new campus, new building, infrastructure development sw khang rui twna, personal assets asaekc ni sacrifice swmei ni asaekc nai kan the ni. Na hei guayna khou hei Ravguangc rui nkhaloumei paan ruina taw nganvmei lungc khou gayna takeina bam e. Mpeyna thuanc ku the kumna, nai ruina hei taw financial bak ta ni salou kan the kummei tiki taw institute khat swna ni institute hei ni taw, baihmei aniu ramh khatni nai nina gayna bam the kumna class 11, 12 hei ni laalou rey the. Kumna taw hei, kindergarten tu ni kai dana bam e ni. Kum lungc khou sir tuang start up sw ni maganv ta plan ta, pui tuang plan khou ruina 11, 12 laalou rey tuang. So, khatni taw phau tuang growth lungc khou ni kumna nang ruina plan swloumei khou ta tat kaina bam dai, adapt swna bai baina ta bam ni tuang ta kasa ni share ta. Aniu Tamenglong khou hei, around 2000 ganv khou ai Delhi tat the. Class 11, 12 ta ku khang ruina. Hei hei naina ni tat tuang ramh mak khe tiki, school gaymei tw di khou further studies khang hei, option makmei. Hei ganv khou tei school hei 11, 12 naimei hei Tamenglong Higher Secondary School na di the. CMES ni mak ge, Trinity lan pat the cho tiki 11, 12 tak mak ge hei ganv tei. If my memory serve me right, no? Mak ge. Heikumna mpaeng tatmei ganv khou aniu nac nunc gaymei hei mpaeng tat the, money drain sw the. Kumlana cultural shock hei tw di khou class 10 hei mbui hakmei tingkum 15 tw di khou gaymei 15, 16 zaeng e na. Hei hei without guardian, mpaeng tatmei ganv khou hei puipu tuang protection khou puipu tuang sigay zaucloumei tuang paeng hang patmei ganv khou aniu khang cultural shock ni nai puni, heina ramh mak nga waylay swmei, aniu tat nimei twnna tat bam nimei khou tw ruina, taw thu ata zauc nimei mak khe twmei khou ni. Kumna kaniw tanbiang tanmei heikumhmei tuang incidents tw di khou aniu hei mpeyna howlou e. Kumna heikumhmei khou hei ai 2000 cut short, jump sw dat lana 2013, 14 zaeng khou ta ni, aniu khou hei school asaekc thu pat the cho tiki, alau nunc tuang growth, population khang ta cater sw biumei school tuang system hei aniu khou mak bam khwan e. Heikumhmei zaeng khou ruina, heipu tuang gap ta fill sw di khou twna, plus aniu tuang education system khou ni katina baihmei di khou, corporate experiences pang kummei, kum mak ge ta tha exposures asaekc hei, zaeng ani internet tuang through tabui, kandih ta how da nuhmei tuang ganv nai hina ni. Heikumhmei tuang exposure phungc guang di khou twmei tuang lungning naina laalou tuang hei class 11, 12 hei reyna swna lan di khou twna patna lan dat tuang the. Kindergarten ni. Yes, thuanc ku e. Kumna class 11 and 12 khou hei aniu tatkeina bammei ganv khou, schools different background khou rui guangmei ganv khou hei mpeyna kaniw ti hei discipline kum mak ge tu tha, kaniw ta shape sw dat lana, to be the right person shape swmei ganv khou tingkum khat dou lou na. Heipu tang khou hei, hei kiu sina khwamna tw de khou, it's a repair most of the time. Repair swna sw the, ki 12 ku datmei ganv khou hei, heipu tuang legacy ti hei dinclou dat khang kaniw kaganv mak tu, board khou focus swmei ganv khou. Heikum twna we have to reinvent the wheel every year. 11 guang da than rap, zauc nunc rui dinc da tiam, dinc da tiam tiammei kummei hei traditional, tradition swna takeimei ta mak tu. Kummei ganv khou, hei hei aniu hei tabui sw twna, aniu khou hei dinc da kalui lui ni bo twna chakmei ganv khou, kabangbi hang ruina repair swmei suang ho, kahow khou ruina build sw chuyna sw ku di khou twmei tuang hei, aniu hei tam tuang. Kumna gap hei nthuihna 11, 12 tuang result ni aniu hei ningmei khou phungc pat khou tu e, thu kabangbi hang rui kahow khang fundamentals, basics kaguay hei dinc thanna dinc khang rui twna kakhatmei nai pi zaeng ruina class kabang hei lower section hei ni laalou dat tuang e. Okay. Kumna ta lower section laalou dana bam he, kummei thu 11, 12 nai he, kummei thu upscale swna college, university guan khou ni plan nai ni kum sa. Education tuang luan khou swna, aniu khang kage naimei, town khang kage naimei khou ta swna thu ai ni tu de khou kum ge ta Christian Heritage Institute hei ni taanc di khou twna ni ningmei akhat thu nai e, tapmei ni nai e. Hei zaeng khou ruina Christian Heritage Institute twmei zanc hei complete sw chak mak ge na ni. Christian Heritage Institute of Sciences, kum ge ta Christian Heritage Institute of Arts, or Christian Heritage Institute of, Ravguangc ruina nuhlou tha Medical Sciences tu khou ni ni, Engineering tu khou ni. Heikumna hap nuh khang ruina ntaw tuang zanc hei midway khou galou duhna bam e ni. Tiki thu aniu tuang vision le kachangna takeina bammei tuang pace hei reality le twna katinna kha aniu chanaimei sa ni ariu de. Kumna hei khang ta thu kumna nai pui zaeng khou ruina even the name kumna bam e, kage naimei education luan khou swna ho, aniu zat khang kage naimei khou taanc di khou twmei swna thu kakhanna bammei ho sa thu nai e. Kaganv charapmei lung khou ni Ravguangc rui ni kadaw chamei tiilou pung e ning e. Taw aniu khou college kaimei ni nai bam the ki khatna tim ho ni, convenience sw makmei hei na mei guayna khang ni kapang kazang tam ni asin dui ni peyna gut the. Kum zaeng ruina kaganv charap rammei ganv khou ni haplou twna gay rap tw nimei tuang upscale sw tani la taw pung the twmei kumna lwm e. Kumna taw khat thala dui nimei ruina institute tuang zanc khou ta Christian ni louna bam e ni. Kum zaeng ruina bui thiak khou ruina aniu students nunc na ni, staff nunc na ni hei CHI tuang family tia Christian values ta incorporate swmei tuang activities kummei nai ni twm ta chumna kazatna lau tw ni twm ta ni kasa kum. Alright. Zanc hei Christian Heritage Institute twmei hei lou nimei ganv khou ni mpeyna lungning khou adawmei tw di khou nai e. Takanmei ganv khou convent schools pang hei kazanc tatna ni sw e cho tiki, kaganv si guangmei khou tu khou ni government tuang luan khou ni convent school ta zauc diakmei tuang mpeyna ni ariu e na si. Khou hei aniu school zanc hei Christian Heritage na lou e tu the. Hei hei aniu face sw bam puni hei guang nimei ganv khou twmei thu kakhanmei ni asaekc nai de. Kum bam sina hei tuang challenge ta accept swmei akhat nai e. Kumla twna ganv saekc rui swna ho seminary, Bible school kummei la ni twmei tuang sina pat puni twmei ni akhat nai de. Kummei chu tiki thukmei swna Christianmei tuang upbringing hei aniu hei kage nai he twmei khou, mi baihmei parenting system khou mi baihmei rui swna to be independent twmei hei mpeyna deal sw e ni. Tiki ho aniu tuang faith ruina swna plus aniu tuang conviction swna thu to be dependent on God twmei hei thukliangmei hei conviction akhat nai e. Hei zaeng khou ruina ni Christian Heritage Institute twmei hei ping makna kazanc ni thualou he ni. Kummei khou hei school khou hei chaplain kummei hei aniu hei full time ni lou e. Reymei, lan pareymei ganv khou tei aram Tamenglong Baptist Church tuang associate pastor, Pastor Lungda, kamei ruina tingkum kanei bu hei chaplain swlou khwan e. Mi hei Town Churches Union ruina appoint swloumei de. Kumlana asei ganv khou hei katuang mathangc khou second chaplain swna Pastor Pouri hei ruina taw nganvmei lungc khou hei kamei ruina chaplain swna bam e. Kage naimei spiritual counselling guay hei kamei ruina ni takeina bam e. Mpeyna thun ku e. Taw institute baihmei ni na gayna bam he hei khou ruina what sets apart ni aniu tuang institute na twm ni nang tuang opinion khou twna ni ni nang tuang goal ta kasak sa lo. What sets CHI apart, no? Okay. Forward thinking hu sw he ni, Christian Heritage hei. Kumlana aniu hei technology kummei hei ne naina bammei guay hei utilize sw di kho twna ni karam e. Hei kummei lungc khou hei smart classes kummei, kum mak ge ta tha aniu hei azanc nunc guayna ruina digital teaching kummei hei ni focus ti sw e. Even COVID ganv khou ta ne, aniu CHI hei not just assignments kummei na rap mak nga, ai being technical background naina guang twmei thuna ni, hei kummei tuang khou ni ngangloumei ni asaekc nai e. Plus kumna education system hei aniu hei along the way kakhanhmei hei, oi, school ku lian langa pangkap ma bammei hei tabui sw twna namphu swna kumei tuang Schools ta kanmei ganv khou ni, lau ganv khou experience nai na ni. Heikum manga ku gayna ku lana school, let it be another extension of a home twmei kummei hei. Thiammei nunc khou swna hipu tuang thiak khou hei. So, Christian Heritage Institute, CHI twmei hei, aniu tuang school zan de ke, thiammei nunc khang swna. Aniu CHI twmei hei, aniu ruina acronym ti da lana ni. Care, harness and invigorate twna. Motherly swmei tuang zat thang, mbuimei zat thang ni. Care, C for care, H for harness, and I for invigorate twna ni na ni. Kaniw hang ta hipu tuang philosophy khou ta kei o de twna sw bammei ni asaekc nai e. Kummei ganv khou hei, aniu hei before NEP 2020 khat pat makmei ganv khou ruina, aniu school hei bagless day kummei hei nai bam khwan e. Kumlana, heina rap makna aniu all round wholesome education khang hei ni. Kumna focus sw e, plus ntaw hei swna thu, new campus khou hei aniu khang, ntaw hei karamna bammei hei, kage naimei sports infrastructures kummei, kum ge tha, kage naimei lau nunc khang ruina kindergarten khou rui thau lana class 11, 12 nganv ti hei ni. Kumna kaniw school ku gayna ku puni bo, whole all round development ti nai puni bo twmei khou focus swna bam e ni. So, these are the USP of CHI ta de kha ni. Mpeyna thuanc ku e kumna, sir na ni sports kaniw khatni interest naina bam ta mpeyna thuanc ku the. Aniu tuang previous guest hei, football kummei sports kum khatni kasa guanglam ganv kha kaniw khang pian makmei ni nai na ni sam thu aniu education khou ta ho, 3 days ni 1 week ni hardly aniu sports kha nai ra, maluai ra ramei khou tei rui ni. Kaniw basic khou rui thaylou tim nga kaniw dai thau ta da bam sini, meic rammei ta lay tang da ngam makmei tuang ni pian bam azu ni kum share lou e kumna. Kummei tuang area khou importance laalouna bam khang ta ni, sir ta ni thuanc ku the. Kumna aniu hei institute hei kasiamh thauloumei hei, katuang core values ram ge tha hei tanglou nimei ta ho naina ni, gay hakmei thiak khou swlouna bam he. Hei ta students pang background baih khou guang kumna, aniu tuang faculty pang ni background baih khou guang zana ni, aniu tuang institute tuang, bi sana aniu tuang institute tuang values ti hei ram ge tha objectives ti hei bi thiak khou, faculty pang khou ni, hei khou ta gut ni di de twmei ta swlou tuang ni. Orientation kummei nai tw ni ram ge tha bi thiak khou, kadak dak tha extra miles ta khatni ge na hei za pang ni ni. Kum ta bi thiak khou motivate sw tuang. Right. Private, ai ruina sai hei private azau nunc pang ta sa chuilou nimei sai nai ni. Incentives swn rui swna ho kaniw ta motivate sw ngam mak ge. Kummei sw tiki mission minded sw tina private schools khou azau sw bam gay tuang e twna ai salou rey ni e. Mpeyna kaniw tuang salary zat thang sai tu tha thu, biu mak ge na, kaniw tuang government tuang counterparts nunc khou sai tu tha thu, one third ta de khou ni ni, or even less. Kumna ni nai e. Kummei sw tiki school lan pareymei ganv khou ta, azau nunc phuna tatmei ganv khou, aniu khou kage naimei thu half pay khou sw di khou twna, ai kaniw khou dang hang huay cha ta rina, azau nunc guayna khou. Ai ruina hei zu tii puni guang o tw mak ge. Tiki thu ai each teachers identify sw lana kaniw kai ta tang lana ni. Nzianlouna aniu khang kage nai pi zaeng ruina kumna sw di khou, kumna half pay khou sina tan tan di khou twna ni swlou e. Heipu tuang conviction naimei nunc mathang mathang swna tat kanmei asaekc nai the cho tiki guangmei nunc khou ne, hei ta aniu phumei ni asaekc nai the. Kumlana, plus background baih baihmei thei layna, aniu hei school tuang goals hei dinchuina dilou mak thani nuh mak tu. Kumna, good speeches ta di khou lat pari gayna raloumei swn ho kading khou mi hiu gau gaulou lana, luailou na. Kummei sw tiki plan naina hei kumna takei nina hei chi twna vision lialou e tu tha. Hei ta ruina, it is the biggest motivator na ni sai. A good plan is a biggest motivator twna ni sai. Hei zaeng ruina, school hei nuhmei kam hei, tingkum tuang plan ni the, hei na rap mak nga guang punimei future plan ni the, guangmei zau nunc guayna khou. Kumna tithayloumei tuang ni, aniu kummei session ni sw e ni. So we have our plan very clear. Kahouhmei tingkum sik khou hei, or monthly kummei hei ni, aniu tuang target hei, mpeyna aniu hei kumna clear sw khang karam e. Mpeyna thunc ku e ni. Gay hakmei institute ngaramh khat aniu personally katuang katuang tat gutna bam khou ni ni hei target set swloumei tuang example ni mguay ni lana pung e twna kumna ning e. Kumna almost 10 years tuang experience kamei lung khou sir khang swna as a chairman of the institute ni bui tuang best experience na ni best lessons nang khang learn sw tawmei ni nang corporate ganv ram ge ta baihmei ganv khou laatow makmei hei khou ring khang. School tuang chairman hei swna ho, school hei not for profit sw twna ni. Kum twna heipu tuang mother organization khou hei chairman tuang position nai twna, school khou swna ho principal ruina kumna run sw e ni. Kummei sw tiki ati hei fondly, lovingly tu khou ni, chairman kau twna hei, in fact, it is self style tw bam nuh hei ni. School khou swna chairman position mak ge, kummei sw tiki kumna kauna bam e. Hei hei, akhat da ruina, hei kumna founder akhat swna school hei laaloumei lungc khou hei, mpeyna mi diu gaymei tw de khou, mi khang na khat swna, biuna, earning nai hei, lifestyle hei upgrade sw hei, hei tha aniu hei, human wants hei khat sina tang zat mak ge na si. Hei tei tan tan, tan ni hei twna galou nungc tura atuang, kumna sa khou na upgrade swmei lifestyle swna ho ai khou ta thakloumei kummei ni. Mission khat thang guang dat la khou twna guang tuang, guangmei lungc khou hei, mi rana kha, tw de khou, swmei suang, multiply swmei tuang, alau nunc pang khou. Engineers gay nganv pat the ntaw hei, tingkum chakiu board exams tha tang kanmei hei, tingkum chakiu khou hei, engineering luai kanmei, takeina bammei, hei kummei ta sa ge tw tha, maybe 40, 50 daw si bam nuh hei na ning e. Doctors, MBBS ram tha medical line khou, BDS kummei luaimei ganv around eight kummei nai bam khang hei, aniu tuang school khou hei ni. Kumna nurses, pastors, youth pastors, hei kum mak ge tw tha hotel management luailou lana Dubai kumna hang tan tan bammei ni. Hei kummei kaniw tuang achievements pang hei, mpeyna mi khang tianmei sak nai. Hei kummei ganv khou, tingkum ruh tangmei ganv khou hei, hei tuang chakmei ganv khou. So, tingmik pum hei enjoy swna bam e. Twmei tho, gaymei azuh ni nai hei, kummei kiu personal sacrifice ni nai kan hei ni. Kum bam sini na ho, hei nang khang ho kung si bam khang hei kummei ki, aniu tuang society khang ho ni gay hakmei, institute gaymei naimei hei aniu puipu nunc khang ni kumna gay the. Hei khou baihmei institute tuang suang ho pi, fee structure rei kauh ma e na sa na kai pla ge ni ning e. Kum bam sini na ho kapang twn tatmei khang suang ho gay tap tap he ni. Kummei tuang institute gaymei guanglam khang ta ni thun ku the kumna kabang bi twn kai da ni e. Back to 2015 ni institute lan parap twmei ganv ta turn up hei kum bo ni. Kumna kathat lan parap twmei ganv khou swchui pun e twmei thayna bam sini na ho mansei pang previous result ma tim ho ni, tina kha convincing sw kummei ni nai pung e ni, bui tuang thie khou swlou ta convincing nam sai pang admission la tuang tuang ta tina ni han ke khat na sa la ko. It is nothing short of miracle twna ni sa nuh hei ni. Kummei chu tiki ai rui na lwmmei akhat plus naimei hei organization akhat success sw nimei khou hei reyliangmei swna timing twmei hei akhat re twna ni nchak ge. Ravguangc ina timing sinmei hei kaganv hei aniu hei idea gay hakmei phungc palou tin sina kaganv sau mak ge ta tha, kaganv guang tang mak ge ta tha, we become wisest fool. Kumna ram akhat taanc thau rap tu khou success swmei hei point padeih panguh naimei khou reyliangmei swna timing e. Ravguangc rui na hei ta season sin nina ni. Kaneimei swna team akhat hei nai e. Hei kummei lungc khou hei 2015 ganv khou ta ai rui na ni how paloumei lungc khou aniu khou hei premium swmei school gaymei akhat class 11, 12 khang hei kage nai e twna loumei ta. Arana rap mak nga puipu nunc guayna ni thay rey bam khwan nina si. Craving akhat nai bam khwan nina. Heipu tuang gap hei fill sw ni hei twna guangmei ganv khou hei kaganv chau rap tuang. Ai rui na sa bam tuang e, closest to my heart, first batch ta nina ni. Hei ni hei gay e. Kumla tw lana kaniw hei lat ni piu e. Kumlana Chaklou reymei swna 60 students daw guang e ta tha biu pang the twna ni chaklou e tiki. Ai ruina kakhan han datmei khan khou, atuang ningting ruina 60 saloumei khou ta guang tang e ta tha school hei taw hei nai ntrap mak khe twna ni chaklou e. Tiki ntai khou hei kum ta irang nai tu, 2015 khou ni. Kum ta aniu nac nunc gaysi hei mpang ta kanmei nunc pang hei around 30 students hei han guang ta tu. Kum twna 91 students hei first year khou class 11 khou aniu hei guang bamlou tang e na si. So timing hei Ravguangc ruina kasiamhlou tu. Kumna hei khou tara mathang mathang hei swna gay khe khe ta kan e ni. Out of my control, Ravguangc rui ram guayna biu khang swlou e na ai thuanc ku e. Blessing in disguise na khang e ni. Ram khang si hakmei hei kaniw opportunities na Ravguangc rui kum tiguat la damei khang ta ni. Mpeyna thuanc ku e. Kumna students nunc kaguay khatni parents nunc kaguay ta ni thuanc ku la da ni hei ni lwm ma ni. Kahawna kaniw tuang support kage nai rap twna bammei ganv ta tiiloumei khang ni. Mathangmei swna taw, sir ruina kaguayna chairman kha chwmei kaguayna thin bam tuang di hei na ni. Kum lungc khou ta financial nai karu ni sa khat la kan hei mei ke financial ni mpeyna thukmei points khat chwm zang na. Mram rui ni salou e nang earn swmei khang song si how much you save matter na kum sam ta ni. Katina sir ni financial literacy lam khou tina ni tuang audience khang share la po importance ta ni. Hei pu tuang topic hei financial literacy tuang lam khou ni. Kum ge ta tha, aniu hei prudent ningting maimei syan dui tuang lam khou hei hei mpeyna nianmei ganv khou tu de khou. Nian mak ge tiki chabuan ganv khou ta ai thaylou makmei saekc naimei tu di khou ni. Hei kummei hei mpeyna regret asaekc nai e na salou ni e. Zayna taanv phang a taanv taanloumei ganv khou ta for more than 8 years hei taanv taanloumei khou hei ai ni saving lam khou thay mak bam khwan ni na se. Tiki hei kumna aniu swnimei akhat padrap twna taanv dai khat taanv nimei ganv khou saving sw bam khwan ni tha gay ni tuang twmei, investment asaekc swlou khwan ni tha gay ni tuang twmei kummei hei ai ningtow e na se. 2008-9 khou Bitcoin ganv hei ne. Mi rammei save swna sw bammei ganv khou ai hei saving khou ta, oh, no, no. Mi panty hei san nai di ki. Tingkum ta thun suina kathumh padeihna di ki twmei tuang kummei hei kakhan bam khwan ni na se. Hei zaeng ruina atuang advice twlou di khou ni, young people hei guayna khou hei ai ruina sa nimei swna ho, save sw zaylou, aniu khang gaylou. Kumna the earlier, there is no, kumna sa khana saving khang nian mak ge cho tiki sw zaylou gaylou he twna salou nimei khat rei ni. Kumna khat ruina aniu khou hei, aniu tuang town khou hei, puipu nunc pang tu di khou mi guayna ruina katiumei hei, mi daihmei sw e ta tha, kai gaymei lung khang, gari gaymei thau khang twmei luxury katiumei kummei hei ni, which is a very bad lesson twna salou ni. Ki ho, money ho ncham khang khou kage nai na se. How to save, kumna save swlou tha kumna multiply sw puni twmei zauc kummei hei swna ho lau nunc khang hei ncham khang khou kage nai e cho tiki aniu hei kadat dik ding a luxury hei, sap sw ta gari dungc tow pun the, sap sw e ta kai gay tan tow pun the twmei zauc kummei hei aniu ncham gay e ta tuang e. Kumna lau nunc guayna khou hei ai swna ho, financial prudence kummei nai khang ni. Kumna sa khou na aniu hei discount kummei ramh liulou e ta tha, syan save sw tu kumna kakhat nina. Kummei sw tiki hei ta spend swmei de na si. Impulse buying kummei zauc kummei hei aniu nac nunc pang khou hei kasut khat ta tha gay ni tuang nai e twna saklou e. Hei swna tu big lesson mathang khou kumna nai da bam kan di ha ni. Tiki very shortly, hei pu tuang luan khou hei, very close to my heart, ai ruina swlou makmei khou ta ai ni regret swmei ni. Ai school lan bam khou kummei hei, ai chabuan ganv khou save swlou khwan e tu tha, tina tuang journey nungaimei ni tuang e twmei kummei hei ai realize swmei ganv sa nai. Mpeyna thuanc ku the hei tuang points ta. Tau aniu tuang youth pang a gaymei tau youth ganv khou enjoy swlou ni de ani kaganv nai pun de twna kum ningmei azuh ni nai the. Kumlana impulse buying tuang lam ta sai tha ho, youth na ramh khe aramei kaguay hei kummei tuang nai he. Example, lighting tuang asi tiilou ni e. Tau aniu khou lighting riu makmei, Aniu tuang season ting riu guang e tha khou light guang trap khe, guang makmei ganv gay ni he twm hum guayna thayna bam tuang ni he na ni. Kum bam sini na ho light guang bam san tei liu trap ge na. Tiki mit rap tu thu liu khang sian nai kan tuang ni. Tina aniu financial budgeting kummei hei ni ni katina kha sw khang nai na khang e twna tina kha add la ni sir tuang ni. Tau asin dui tuang matang kha sa dana, tau aniu infrastructure kaniw ni gayna tau swna bammei zaeng rui na ni, tau puatchei kaniw ni the institute tuang kage naimei guay ni kapang kazang tu ni phungc tan ni bam nuh he ni. Ram ge tu tha, hei khou tana bammei lungc khou, aniu common swna kumna UGs pang rui ni interfere swmei azuh ni nai ni hei khou institute khat swmei ta ni kum interfere swmei ta experience kummei nai bo twm ni share lou po. Hei pu lam khou hei ai sai hei, nang than tawloumei mpeyna neihla ni. Akhang swn ho bad experience ram khe. Ki gaymei experience ta de khou. Bahap tawloumei hei kummei ta ai sai share swlou ni e. Aniu tuang parallel government pang rui swn ho, educational institutes pang khou swn thu, ai taanv thaumei tingkum ruh dak khou swn katsina problem ti zat zat mak ge. Encouraging ni sw de na ai thu salou ni e. Tabui zaeng khou rui twmei ganv khou hei school tuang puatchei kummei hei phungc guangmei ganv kummei khou nganvna ni, kaniw day to day khou interfere sw makmei na rap makna, pang thangc rui na puat phungc guangmei kummei khou nganvna, aniu school tuang letterhead khou swloumei ganv khou hei kaniw khatsina tii kabiu makmei, interfere sw dat makmei ni, hei kummei hei mpeyna laa tow e. Kumlana, school guayna tuang association naina ai ni, hei khou ta part of executives ni sw e ni, secretary swna ni bam e. Kummei lungc khou hei pu tuang problems pang hei school face sw bammei guay hei face sw kariu khang rui na hei pu tuang organisation laalou na association ni, Recognized Private Schools Association Tamenglong twna laalou e. Kummei sw tiki ataw nganvmei lungc khou hei tuang association tuang life span lungc khou swn ho, hei pu tuang problem khat si face sw tow zat mak ge. In the contrary kaniw hei tina encourage swlou e twna ai swna thu taw nganvmei lungc khou salou ni e. Mpeyna thun ku hei tuang points sir na share loumei ni. Kumlana, meic kaguayna khatni pianmei ni pung e twna lwm e. Kumna meic kaguayna rui na from any organisation niw tuang society ram tha niw na nunc ta, gaymei luan khou zay thau mak thu meic kaguayna rui na encourage louna bam khang ta ni, aniu tuang governments nunc kaguayna ta ni thun kumei ta kumna sign dahlou ni tuang the. Institute lam ni salou kan the, kumna ata financial ni sa touch lou ta kan the, kumna sir rui na ni, other topics ni school tuang related ram mak khwan ni aniu tuang kandihmei nunc aniu tuang community khang address lou nimei points kummei nai the ni kumna lou ni. Aniu tuang community hei ai rui na swna ho howloumei khou hei, amanmei hei aniu phu na, kalai sa khat tu kanmei ta kumna, aniu tuang parents rui na luxury kummei hei focus swmei tuang sw na ni. Sap sw the, aman puni the, taanv phang e tu the, talom phang pun the tiki, taanv ta nimei tuang tan cham makmei kummei hei mpeyna nai na ni. Aniu khou revival kage naimei hei, hard work tuang revival kummei hei kage nai na ai ning e. For example, ai saimian hei aniu tuang student akhat ta National Sports University Khuman Lampak tuang campus khou ta ariu khang gut tuang. Hei kummei ganv khou hei, lauthuan gutmei ganv khou kaniw tuang class hei tat kan the. Kum hei na ai han pat da the, tingzin gut ta ariu ta khang karammei na. Twmei ganv khou, lauthuan chang ni Khuman Lampak hei Tamenglong headquarter dimei khou hei, health khang tu di khou ni, karam ma bammei hei. Pum gay nimei zaeng khou na ram mak nga, Olympic medals lou nimei zaeng khou ni ntaimei nunc pang hei karammei na se. Serious sw hak nga, group pak bammei nai the, individual swna karana pak bammei nai the, zai zak bammei nai e, cycling swna bammei nai e, boxing diang khiam bammei nai e, kazan tang pak bammei hei. Lauthuan na tini tiki, tingmik marin hei taanv ranna bam gaymei ta how e na. Aniu hei, mpeyna hei pu zat thang hei aniu hei rau tu, government office khou guang nianmei, piang ta da zaihmei kummei hei aniu nac nunc pang ni hei tan chammei na se. O, taanv hei kumna half day taanv tha nuh hei kena ning tu. Ki thu taanv taanv gaylou, kandihmei khang gaenglou twmei ta aniu amuhmei mpeyna nai e na ai thu salou ni e. Hei zaeng khou rui na taanv ranv no twna ai thu advice swlou ni e. Hei hei hard work tuang revival hei aniu khang kage nai e twna. Heipu tuang point na khat salou nimei very important e twna salou ni e. Mpeyna thunc ku the ni, sir na, meic kaguayna khang kage nai rapmei points the twna di kumna laalou ni the. Mana tuang formal interaction ni thu hei khou rui nga la the kumna. Kasa informal swmei na ni. Short khou kumna ta kai ta zauc khou. Mi ta institute khat khou swna bam zaeng rui na tau hei serious student swm ni mpeyna gayna nai de ni. Kum bam sini na ho, serious sw makmei ni kasa khou nai he, katuang ningmei baina parents tuang pressure khou rui guang bam tw ni kummei ni kasa khou face swna bam kan na ni. Kum khou hei, tabui thik swna kum pang ta tei motivate sw tuang ram gay ta school drop out tabui thik sw tei mitigate sw nuh ni bo twna tak tina share. Right. Kum the, chum the. Lau nunc pang hei, incident na khat ariu e de. Parents hei admission ganv khou guang a, kanac rui thu arts lou ni tuang, kapui kapu rui na science lou ni de twna, saran dana, aniu tuang exam in charge pui ra sa na, pou nang si lou kham ra how na, zau thay twna kumna sa bam de tiki thu, kummei asaekc nai e tw tuang e. Kumna, kaganv kat pat lana, even admission ga hour khou ta, aniu hei career counselling ni sai ti e de. Kumna school khou hei tingkum sokmei san hei career counselling hei from time to time, kumna school khou ni kumna ti e, nang rui na tiningtowloumei, serious sw chang makmei twmei khou ta, success sw kanmei alau sing gaymei bam sina, ganv khat ganv nai minority tw di khou, suaimei kanmei nunc alau nunc pang ta how datmei ganv khou, mi lung kabiu diapmei, dropouts pay mang a de he. Kadaw chau mak ta expel si sw na ni, school khou hei. Heikumhmei tuang case nai kanmei ganv khou, mi khang hei o, lungniwmei ta di khou, hei ta rui na nrit diakmei, it outweighs the successes ni. Heikumhmei tuang asaekc ni nai na. Hei zaeng khou rui na, seidaw swna ho, mi lungning khou, school tingkum ruh khou, sw tangmei lung khou, kahi tawmei hei, aniu hei katinna kha, alau nunc ta gentle swmei na, school zanc khang a ramh mak nga, alau tuang shoes khou tu ni, phay thuak khou tu ni aniu gulou lana, kazat thang ni kakhatlouna, katuang welfare khang ni kakhatmei hei kage nai ning e twmei hei. Heipu hei lesson learn swmei sai ni nai e ni. Serious sw du puni thay mak khe, informal tuang ganv hei. Tiki heikumhmei asaekc hei, akhang swna lesson learn swmei ni. Along this journey, aza khat swmei tu di khou ni. School tuang panty luan khou heikumhmei ni sa kahi taw e. Mpeyna thunc ku e. Kumna, admission khou rui thauna, kumna counselling ti kai e twm ta ni, kai hak e twna kumna laalou ni e. Kalam ho, aniu khang guidance makmei students ni mpeyna nai na bam de ni, first, kum sa khou na matric pass out swmei ni tuang family khou rui kumna zu ni nai na bam de na ni. Hei ta ni students nunc khang ni gang bu pung e twm ta ni kumna laa taw e. Haplou da nimei khat rui na ni. Career counselling hei parents khang ni ti e niw hei. Parents khang tiimei ganv hei tabui zaeng khou rui ta the. Alau swna ho, ai hei pu tuang exam tha ni e tw bam khou hei. Katuang exam hei ni fees asaekc nai na ni. Parents hei ngam mak nga kaniw hei prepare sw mak ge ta tha. Suppose, form fill up sw nimei hei, CLAT tuang, law tuang form fill up sw nimei hei August khou di na sai bu thena ni. Twmei ganv khou hei parents rui na form fill up swmei man mak ge ta tha. Ri kan hei na si. Twmei zaeng khou rui na aniu hei exam hei kum kummei nai de, pu tuang course ta bammei nunc guayna khang de. Nang nac nunc khang ni dilou kan ni cho tiki nangniw ni pu tuang ganv khou hei prepare sw de twmei kummei hei. Parents nunc pang khang ni aniu career counselling tu di khou ni ni, kanac nunc tuang lam ta thay khang ta tiilou e. Mpeyna gay ha ge ni hei ni ni. Kumna, mathangmei khat swna thau kummei thay mak na khou ni tha ma'am mei ni, sir kaipui hei ni kumna ni hei institute tuang principal khat swna bam tuang e ni. Hei lungc khou a, bui advantage, disadvantage na kan hei ni kabam khat na khou kan nai ta na bam e ni. Hei a bui thi khou balance bam tuang personal ni balance sw mak tha nuh khe. Kaikhun dun tin ne tha ganv nai tin cham company ni, so any uncertainties pary tha, rap ni tha institute khou pary tha ni kum kam ni kum khou a, balance swmei thi khang na balance bam ta. Right. Kum the, administration kum ge ta infrastructure development guay hei ai zauc the tiki ho school tuang curriculum kum hei ni. Hei tuang the brain behind hei guay thu, atuang better half, ihiu liu tu e ni kazanc rui ni. Kamei hei, hei kum the, kum lana, Kamei principal ni the, anei hei classmate ni de. We were classmates. Class 10 phou classmate the. We met, ai tan tan da bammei ganv khou, Delhi khou kamei MPhil sw da khang gut datmei ganv khou ariu da the ni. Na after maybe 5, 10 years tang rui na ariu da re ni. Kumna kamei hei hei mo thangc ta Delhi University khou ni azau swlou e na. Heipu tuang experience hei kamei azau sw ni tan tan na bam khwan e. Kum hei na, compatibility hu nai the. Kumna anei taanc chamna bammei hei mpeyna gay na ni ning e. Burden share sw e. Kumlou twna financial zat sai tu thane principal khang taluap ti makmei twmei kummei hei very burden hei lighten sw tap tap kummei ni. Kummei ni sw e. School lan pa khang hei kage naimei zaeng khou rui na training ta datmei. Kum mak ge tu tha further study sw dat lana PhD luai dat khang twna karamhmei kummei hei pui khat swmei school khang rui si twna sw datmei ganv khou kai khou hei ni mpeyna nac nunc khang swmei ganv khou challenges mpeyna nai e tiki, ai rui na kaipui ta ni hei tiki working women guayna ta ni mpeyna sathualou ni tuang e. Kaniw tuang difficulties guay ta ni thay na si. I've seen through my wife, no. Kummei sw tiki kaniw hei mpeyna lungning dai e twna ni, karam ranv e twna ni salou ni e. Kumna akhang swna thu gaymei swna ho, it is advantage nai he twna ni salou ni e ni. Mpeyna thuanc ku the kumna atuang next question ni touch sw kasa la kan he ni, how do you meet ta ni? Kummei ta tha ho, classmate kum ganv ta thi duak la khe na ning e ni after 10 years Delhi twna riu ta khat ta rui na, ma'am ta better half tuang line khou gut da nim twna riu khang hei twmei ni lwm e. Kum sini na ho, khat question previous guest ni tuang sir Namla nang khatni tha la kam ta sai pani interesting sw e na ni. Sam thu, mansei ho kumna gaymei ni gay nganv ra ariu bam ni hei ni pam ni youth pang ni hei khou tabui, how do you know that she is the one twmei ta ni sir ni tina share lou po. Okay. Incident swna ai kumna ningtow ra mak ge cho tiki ni, ai thay tan tan na thu ku timei thu, kumna close friends bang khou circle ni sw de. Suti guangmei ganv ganv khou swna khat khat ta thayna aniu tuang group hei ni. Kumna ni sw e. Kummei khou khat khat tuang lam hei ni thay si de. Kummei sw tiki ai rui na, kaipui ta de kha ni. Lam khou hei, appreciate sw liangmei swna humility. Kamei hei ai swna ho, mei nunc rui na ai, mei course hei thay mak bam nuh e. Ai hei katinna kha impulsive swmei, mei ta de kha ni stubborn ni sw de na ni sa twna suai mak ge ki. Hei ta compliment sw lana kamei hei niamhmei tuang khat nai tuang ni. Calming effect ta de khou akhang swna na ni. Hei kummei sak nai e. Mi lung pumei na sa tha kamei hei kasut kanmei kummei, twmei kummei. Kummei sw tiki akhat rui na, decision hei lat sa gay mak ge cho tiki decision swna ho la chui e twna akhang sung sina brave sw de twna salou nimei nai e. Decision hei si gay, sini gay ni thay mak khe, intuitive swmei ni. Kumna decision hei lou ngammei tuang sak nai e na ai salou ni e. Kumna hei guay hei kumna how patmei ganv khou, plus anei tuang mission ta de kha ni vision hei nchammei tuang how patmei ganv khou hei, heipu tuang criteria pang hei ni, o, gay hei kummei thu, we have a future together twmei tuang kummei hei ni decision lai. Mpeyna thuanc ku e. Kumna tau sir sa kai kan khou ta gaanvmei pang ho twna pang humility naimei ta kahaw e. Kumna meic kaguayna ni kahaw de kummei tiki ho decisions, bold decisions la ngammei ta khang swna ho one of the top qualities ai rui na ni. Zauhmei ram ki ta ai rui kahawmei ni. Kumna twna khat swna kum tuang potential naimei ta ni ma'am ta ni mpeyna appreciate lou ni e. Kumna guang nimei kaganv khatni ma'am ta ni kumna interact ni sw taw pang e twmei ni kumna lwm gay the. Kumna sai ho sir tuang zarna, sir tuang hidden quality, one hidden quality. Quality. Good or bad? Hidden hu hidden bam kan si gay ni tuang e ni. Kummei sw tiki, I think akhat hei, ai hei, I look for change constantly ni. Change mak ta boring swmei khat tu nai he. Kum twna school khou ni da, kum ge ta ram khat hei progress mak ge ta tha. bam simei ta de khou ni ni. There is no progress. We need to see change twmei tuang akhat. Hei ta positive zat thang atuang strength ni sw. Ki sometimes hei ta tina kha heavy sw langmei ganv ni nai he. Mi ta raimei ganv, mi rauna mi ta raimei ganv ni sa nai ni. Hei kummei tuang nai e, kumna ai rui na lau nunc pang ta ni sa tan tan he. Even a dead body decays, which is a change, negative change re. Positive swmei zat thang mansei swna ho ring bammei ta thu positive change lian khang nai e. So change ho nai tan tan khou twmei kummei strive swmei asak hei. Hei pu tuang, kumna sa khou na aggressive swmei tu khou ni. Sometimes mi tuang surrounding khou mi tan zianmei nunc pang ta sina tii rian raumei asak nai rap e ta ni. Quality akhat hei, hei ta khang hei na ni ning e ni. Both positive and negative kasa na hei mi ki. Positive, negative kanei nei nai hei khou ta. Both sides of the coins phung guang he. Positive rui na gayna tat bam pung e twmei ni lwm gay e. Kumna aniu rang khou comfortable swna zu zuna bammei gaymei zaeng rui na aniu tuang tanglou nimei ta tang tangmei azu nai na ni. Hei tuang spirit ni gay hakmei de na ni kumna laalou ni e. Kummei tha, sir na chairman khat swm zaeng rui na faculty ni ta recruit swm ganv khang ni kumna main la bam khang the na ni kum zaeng na. Any two top qualities ni tuang faculty bang khang nang rui na zauhmei tei. Tina future faculties bang khang tina skills la bo. Okay. Yes. Reyliangmei swna ho ai zauc nunc khou hei zauhmei hei. Yes. Qualification hei naina, hei naina guang de talou timei ho. Guangmei guay hei qualified swmei ni guang e, aniu ram khou hei. Kau rey khou swna azam phang tow lang a bam lam e twmei kummei hei. Discouragement asak hei, mi guayna khou rui saina, tiki reality hei aniu khou hei. Brain drain sw bam khwan nina chi. Tang hang hei, heimei nunc kei nganv ra bam khwan nina. Tiki khou hei school nai hei twmei ganv khou hei. Mansei kaina guang de. Twmei khou quality reyliangmei ai zauhmei rui na, pian thay makmei tu di khou ni ni. Ai than ra tuang e, nang tuang schooling ku thaumei ganv khou. What is the thing that you felt that hei kumlou khwan e tu tha ai gaymei ni tuang twmei tuang. From nang ta zay thau kamei tuang environment khou rui na, what change do you want to bring twmei kummei hei. Ai than ra tuang he. Khou ta pian rian tu kan e tu tha change phung guang makmei ta ni. Hei zaeng khou na pian mak ge. Gaymei ni de twmei tuang improvement how patmei zauc pang ta. Hei ta reyliangmei swna ai zauc e ni. Kumna baihmei lam swna ni zauc gay de cho tiki school khang swna Christian Heritage Institute twmei zaeng khou rui na. Hei pu tuang value, Christian value khou, aniu khou emphasize ni sw he. Lau nunc khang zaylou nimei hei exemplary sw nuhmei. Tu de khou kaniw khou, kaniw tuang kheiliak khou ni, nthuihmei tu de khou. Hei pu tuang quality kanei hei ni topmost swna ni ai zauc e ni. Apart from that, kaniw tuang teaching skills, baihmei tuang skills pang ni zauc de cho tiki. Hei kanei khou swna ho zauc chuimei na zaucmei tu de khou ni. Kumna nai. Mpeyna thun ku the kumna, hei institute gaymei khat ni, kazanc tatmei khat Tamenglong khou swna bam zaeng rui na, mi tuang institute tuang family ni sw nimei ni azu ni nai bam khwan the twmei ta. Lwm gaymei nai mak zaeng rui hei than tawlou tuang e. Kumna, sir na taw 10 years tang nimei khou ni, 10 years tangmei hei ni chiu namei tuang ho ram the kumna, how do you feel as the chairman? Kumlana, nang rui na credit tiilou nimei nai e the ni tiilou nuh e ni. Kumna, if you don't mind, kumna bui tuang 10 years celebration kummei sw nimei tuang nai khou ni, ni you can spill some tea. Okay, right. Tingkum ruh hei thay mak kumna guang tang kan he. Ravguangc rui na, kaguayna hei Ravguangc rui de twna ai reyliangmei khou swna ho. Katuang kakhang ni credit hei tiilou ni e. Kumna hei pu zaeng khou rui na school tuang asei kum khang swna decennial tuang theme ni swn zo plus tingkum tuang theme swna ni, God's Blueprint Unfolding twna aniu hei sei kum tuang theme swna ni sw bam e. Zaeng zaeng kha Ravguangc tuang plan sei unfold sw e twmei zaeng khou rui na hei tei kumna sw e. Gratitude hei akhat the ni. Kumna Ravguangc ta thuanc kumei plus parents nunc guayna rui na lwmlouna bammei plus lau nunc guayna sincere swna kaniw hei school zanc tina tikauhna bammei khang ta mi guayna ta kariuna thuanc kumei khat nai. Kumlana akhat khou hei pianmei ta di khou, neihloumei ho satisfaction hei ni mpeyna nai e. Kummei khou hei sei kum tuang celebration hei aniu hei morning, evening tw di khou session ni, zingbangc tuang session si nai di khou twna ni kakhatlou he. Kumna daina alumni guayna ni phung nuh khang ruina date 4 November hei aniu tuang annual day hei sw ra tuang the. Acclivis twna ni kau e ni. Acclivis hei sw ra tuang the tiki asei kum hei chuti guang nuhmei ganv tei chak lana December 12 zaeng e tw tha gay pung the tw lana celebration tuang tingmik ta swna ho. Kumna kau di khou school mei nac nunc guayna, taw kuna bammei nunc guayna ruina ni ngai chuyna ngai kan diu tiki we always say this, once a heritor, always a heritor twna ni sa na ni. Kumna takanmei nunc guayna ni guang cham lana ngai cham lana kadam khatna lou di khou twna ni daina hei pu tuang plan hei naina bam e. Mpeyna thuanc ku he sir na ni riloumei ta. Guayna khang kumna saloumei khang ta thuanc ku the kumna aniu tuang team bik kan ruina ni wish lou ni the mi pu tuang tingmik ta ni. Gayna ni thuina ni takaimei ni sw kan ni tho, kumna meic kaguay guanglou twna gay ni mei guay ni guang chuyna guanglou ni sw kan ni tho twna kumna salou ni the. Kumna nai tuang luai kaimei swna sir na any last message ni salou nimei na ta kum salou. Ai ruina salou nimei, aniu tuang, aniu rammei khang swna ho kalau tei ai salou kanmei tei ni message gayna swna lak khe tiki Guikhan and team khatni Voice Unveil ni ta best wishes tiilou ni e. Kumna taw hei, hei kummei tuang, kumna sa khana media khou tw di khou ni content hei serious content creation kummei hei aniu khou gay hak mak ge. Hei kummei khou hei, hei hei ni creativity kummei hei baihmei tuang field guay swna ho AI rui kummei hei capture sw ngam kan ni de. Kummei sw tiki creativity kummei hei which will last no. Kumna nang sw bammei khang tei mpeyna thuanc ku e. Hei kummei tuang experience hei right from the beginning kumna kahowna bammei tuang experience kummei hei alau nunc khou nganvna share swlou bammei khang ta ni kahaw e. Nang tuang followers pang ni nai bam gay khang e twna ni alau nunc chabuan nunc pang ruina ni na ni mpeyna nang ta follow sw bam khang e. Tiki ho real life experience kummei hei asei ai nang dang taguanglouna anei mi tuang ganv hei gaymei lou tawmei kum atuang students pang kummei khang ni nang tuang rich experience kummei hei share swloumei ta ni kahaw e ni. Kumna nang tuang endeavour guay khou ni thuina gayna suakmei sw kan diu twna ni ai wish tiilou ni e ni. Mpeyna thuanc ku hak he, deserving sw khe sir na sa chui hak ma saloumei ta ni. Aniu very humble beginning swna bam de kumna khwan sini ho. Sir kaniw institute khat tuang chairman ruina kaganv tii patlouna mi pu tuang interaction la nuh khang tiiloumei ni ni aniu tuang journey khatni value added swloumei hei na kumna aniu ni laalou e. Kumna Ravguangc rui kaganv gaymei na khwan e thei, students nunc ta ni sir ta ni mei guayna interact swna ni bam da pung e twmei ta kumna lwm gay the. Kumna zauc chuyna zaucloumei kaguayna khang ta thuanc ku the, sai tuang episode tu khou rui ngalou the. Next episode khou rui mei guayna king cham dal khou thuanc ku the. You are watching Voices Unveiled with Guikhan. Thank you.